Pea ko e tōtō ia ʻa e talamai ʻo e ʻEiki. Pea ʻi he taimi naʻe hoko mai ai Sione ke talamai ʻa e Mīsaia, ʻoku toki nofo, pea ke fakalaulauloto ʻa e anga huʻihuʻi ʻe peni ʻa hono loto fale. Ke tuku kotoa ke ʻolita, pea feilaulau ai. Pea teuteu hono hala fononga, pea tali ni ko e moʻui ʻoku pau, ʻoku ʻikai ke falala ia ki he matelie ʻo e fononga ko eni. Ka kuo fakapapauʻi ʻa e moʻui, ko hoku ʻEiki ʻa Kalaisi. Ko ia ʻoku toitoi ki ai e fononga ko eni. ʻE tala ʻe he ʻEiki naʻe moʻui ʻaki e tamaioʻeiki ko eni. Hanga ʻe he faingamālie ʻo e tangata kai ʻo fai e ʻeveʻeva ʻi he ʻaho. ʻOku ʻave ʻaki ʻe he ʻaho tapu ʻo fai e ngaahi māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻa e fekau. Ako, ko e ʻilo ai ʻa e fofonga ʻo e kau faʻē. Ko Peni foki ko e punake ʻo e kau fanongo. Ko ʻene ngaahi talanoa ʻoku pau pē ke ke fanongo, ke tonu, ke ke fanongo ki he talanoa ʻa e tamaioʻeiki. ʻO taʻu fakalongolongo ke fakakaukau, kaukau pē ke mea siosio mai pē kiate au. ʻO talaange, Peni, ko e moʻoni. Ko e masiva tangata ʻapi ko ʻApelahame. Ko e fakakakato misiona, naʻe fokotuʻu ke hoko ko e faʻē. Ke ne haʻu ʻa e fofonga ʻo e misiona. Holo loto ke tafitafi, ke fokotuʻu ʻa e ʻamanaki. ʻI he tonu ʻi he lala, ko hono fakakolo. He ʻofa. He moʻoni. He taʻu ʻa e Ko e fofonga ʻo e ʻEiki ko e taʻu. He moʻoni faifekau. He pē taha ʻoku kole, ʻoku tokanga ki he vahe ʻa e kau faiako. Tokanga ki he vahe ʻa e kau faiako, kae lava ke tau toe fakaakeake ʻa e fofonga ʻo e faʻē ko e ʻaʻama Saʻatene. Naʻa ne fai ko e kau faiako. Pea talanoa leva ʻa e tamaioʻeiki ki hono fakateuteu ʻi he ʻapi. ʻI he ʻapi naʻa ne kina au ʻi heʻeku moʻui masiva. Ke ʻoua naʻa hanga ʻo fakahilihili ʻa e moʻui ki he puleʻanga ko eni. Pea ko ʻeku ʻofa pē mai vahe tatau, he naʻe muʻaki ʻofa ʻa Sihova. Fakamoʻui au, pea mo hoku fanga. Pea ʻikai ke ngata ʻi ai, ko hoku fatongia tauhi, talamai naʻe ikuna mei he meʻa ʻe taha, ko e moʻoni, naʻe fai ʻaki hono fakateunga. Pea talanoa leva ʻa Peni ki heʻene afe, ki he afenga ʻo e loto fale ʻo e lotu Katolika ʻi ʻIngilani. Talamai ko e hā pē, ko e pulupulu, ʻe foaki kiate au ʻe he faʻē fika ko ē ko Saʻatene. Māfana ai ʻeku moʻui. Moʻui ai ʻa hoku tuʻunga fale. Fakakoloa ʻi he fononga ko eni. Pea ʻikai ke u masiva au. Naʻe fakafonu ʻofa ʻeku moʻui. Pea mei ai ko e ʻaʻama Saʻatene. Ko e fai, fai pē mani me nima ʻe maʻu ʻo mamata ki ai ʻa e tamaioʻeiki. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki lelei. ʻI hono toe fakaakeake ʻa e misiona. Ke foki mai ʻa e talanoa ʻa e kau Kalisitiane, ke fakapapau kuo tuku maʻatautolu ʻi he folofola ʻa e ʻEiki. ʻOua naʻa mamahi homou loto. Ka mou tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa mamahi homou loto, koeʻuhi ko e māvae pē mo e tamaioʻeiki, he ʻoku moʻoni ʻa e tōnunga hono fatongia. Ko e moʻoni ʻa e tōnunga hono fatongia. Ko e moʻoni ʻa e tāpuaki naʻe fakataumālie ʻi heʻene moʻui, ke fakakoloa ʻaki ʻa e moʻui ʻa e ongosia. Ko ʻene tautapa ia, ʻoua naʻa mamahi homou loto. Ka tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae lava ke matuʻaki e fatongia kuo hilifaki ki hotau uma, ʻo ʻikai ha toto pe ko e ngaahi, kae matuʻaki ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Kae tonu e fakaʻotoʻota ʻi he fatongia ko ia ʻetau moʻui ʻi he fononga. Ko e moʻui ia ʻa e tamaioʻeiki. Pea fakaʻosiʻosi ia hono ngaahi ʻaho, talamai ko e hola pē kia Sīsū. Hola pē kia Sīsū. Kuo pau ʻa e hala. Ko e tau ē ua e ta fakamaauʻanga, ka mo hono tanumaki ʻo e moʻui, kuo pau ʻa Sīsū ko e Fakamoʻui. ʻI he hala ʻoku ou fakamālō e feituʻu. Mālō e makatangata lelei. Ko e tamai ʻi he ongosia. Ko e tokoua ki he vaivai. Ko e tuongaʻane ki he tuofāfine. Naʻe haofaki, naʻe faingataʻa e fakaʻamu eni. ʻI he ivi ʻo e kakai ko eni. Ko e munomuna pē ʻa e loto fale masiva ko eni. Ko e kaituʻu ia ʻa hono fetoʻi. ʻI he fatongia tauhi. ʻI he talaki ʻo e ongoongolelei. Hono fakaakeake e misiona. ʻE fokotuʻu ʻa e ʻamanaki lelei ʻia Kalaisi. ʻE ʻoua naʻa hē ʻa e laumālie ʻi he mālie ʻo e malaʻe ni mo hono matelie. Kae nofo kia Sīsū, ʻe fakakoloa ai ʻa e fononga. Ketisimani mau, talamonū atu ʻi he fononga ʻa e māʻoniʻoni. Tuku ke sio pē muʻa hoʻo taulaʻeiki, fakakoloa ai ʻa homau papaifatu. ʻI he ngaahi ʻaho ʻo e ʻalotāmaki ke manatua ai ʻa hoʻo tōʻonga, ʻa hoʻo fotu malimali. Ko e koloa lelei kuo tuku ke mau feʻinasiʻaki. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ko e veesi hono fā, pea ʻe ngaahi lotu ia. Tau tui ʻo lotu ki he ʻOtua, ke ne foaki mai ha fononga fiemālie kiate kitautolu, lolotonga e ngaahi taimi faingataʻa ʻo māmani. ʻE ʻOtua maʻataʻatā, fiemālie muʻa e kāinga kotoa pē ʻo e pekia, ʻoku nau kotoa pē ʻoku fakataha. Tāpuaki mai ʻoku nau kotoa pē ʻa e siʻi kāinga kuo nau lava mai he ʻaho ni. Tuku muʻa ke nau ongoʻi ʻa hoʻo ʻofa. He ʻilo naʻa lava ai ke nau tafoki kiate koe. Ke nau maʻu ai ʻa e ʻilonga mo e fiemālie moʻoni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻOku mau fai hake ʻa kinautolu kotoa pē siʻi kāinga ʻo e pekia ni, ʻoku ʻikai te nau lava mai. Tauange ke fanongo mo fakafiemālieʻi kinautolu ʻe he ʻAfiona, he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku nau ʻi ai. ʻOua muʻa naʻa hoko ʻa e mamae ha meʻa ia ke ngata ai ʻenau feʻofaʻaki, kae fakatupulaki ai ʻenau feohi ʻi he taimi kotoa pē. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tamai ʻaloʻofa, tuku mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne nofoʻia kimautolu kotoa pē ʻoku fakataha ni. Foaki mai hoʻo kelesi, ʻe tuku mai hono ngaahi ke mau ʻinasi ai. Lava ke mau fefua atu homau ngaahi maumasiaʻanga. He ʻilo naʻa hoko ai kimautolu ke vaka atu ai hoʻo ʻofa. Koeʻuhi ko siʻomau kāinga kuo ne hiki atu. Tuku ke kei taumalino mai hoʻo ngaahi kelesi, ke mau maʻu ai ʻa e fiefia taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻOku mau fai atu foki ʻa e laumālie ʻo e pekia ni. Fakatauange ke ke maʻu atu ia ki ho fatafata māfana, ke ne toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. ʻI he kolōlia ʻo e Tamai, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. veesi 5 ʻo e tohi. Kiate kimoutolu maʻu ai pē ʻa e meʻa ʻe hiva ʻa e sino. Kāinga, tau tuku e sino ʻa Kalaisi. Ke maʻu pē ʻa e Laumālie ko ia ʻi he taha. ʻĒmeni. Tau tāpuekina e ʻofa ʻa Kalaisi. Kātaki muʻa ʻa e fitu ʻo e himi. ʻEiki, ko e taimi ni ʻoku tāpuaki ʻe Sīsū, tō ʻi homau loto hoʻo folofola kuo maʻu. Ko koe ko homau maama ʻi he poʻuli ʻo e mate. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻAlo pē taha, homau ʻEiki. Ko koe naʻe fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē talu mei he kamataʻanga. Pea ke vahe ʻa kimautolu ʻi ho ʻīmisi, ke ʻikai ke mau kapoki ai meiate koe ʻi he hulu ʻo ʻemau faiʻanga. Naʻa ke foaki mai ho ʻAlo ʻo ʻaloʻia ko e tangata, koeʻuhi ke ne maʻu ʻa kimautolu maʻau ʻi homau huhuʻi kāfakafa. ʻI heʻene pekia ʻi he kolosi naʻa ne fai ai e feilaulau haohaoa, koeʻuhi ko e angahala ʻa māmani. Pea ke fakataukangaʻi ʻa kimautolu mei he lao ʻo e mate ʻo e angahala. Naʻa ke tuʻu ia mei he poʻuli pea ne ikuna ʻa e mate, ke hakeakiʻi ʻi he kolōlia, ʻi heʻetau ngaahi kimautolu kuo fai māʻoniʻoni. ʻIo, ke mau ʻomai kiate kimautolu ho Laumālie Fakamoʻui. Ko ia ʻe mau kau fakataha mo e kāinga kuo nau mālōlō ʻi ho ʻofa, mo e kau ʻāngelo mo e ngaahi houʻeiki ʻo e langi, ʻi he kakai ki ho huafa toputapu ʻoku nau ngāueʻia, ʻo pehē. Tamai māʻoniʻoni, ʻOtua ʻo e falala, fakafetaʻi ʻofa pē. ʻI he pō ni ʻoku ʻikai ke foaki ʻa e moʻui ki he ʻEiki ʻa hotau Sīsū Kalaisi, ʻe Tamai. Hili ʻene fakafetaʻi naʻe pakipaki ia ʻo ʻoange ki heʻene kau ākonga ʻo ne pehē: Toʻo, kai, ko e sino eni kuo foaki koeʻuhi ko kimoutolu. Kai eni ke mou manatu. Hili ʻa e ʻuhí naʻa ne toʻo e ipu. Hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne ʻoange kiate kinautolu ʻo ne pehē: Mou inu kotoa pē, ko e kata eni ʻo e fuakava foʻou, kuo liliu koeʻuhi ko kimoutolu. Maʻu ia, mou manatu. ʻE ʻOtua ʻofa lahi, ʻe māʻolunga ʻi he fakalelei ʻoku mau hāsei ʻa Kalaisi, ʻa e mamahi naʻe fou ai ʻo aʻu ki heʻene pekia, ʻa ʻene toetuʻu mo ʻene hāʻele hake pea mo ʻemau ʻamanaki lelei ki heʻene hāʻele mai ʻo kaunga. Mau fakamanatu ʻa ʻemau ngaahi fakahaofi mei he hāʻele hake ʻa e maʻu ʻeni ʻo e moʻui, mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Tali muʻa ʻemau feilaulau faʻahinga mo ʻemau fakafetaʻi ʻoku mau fai atu ʻi he huafa ʻo homau Tangataʻeiki Lahi ko Kalaisi. Kae feinga ke hāʻele mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, kae ʻomai mei he ʻofaʻanga ʻa e mā mo e uaine ko e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Lava ke mau fakafoʻou ai ke fai e finangalo ho puleʻanga. Ke mau kau fakataha mo Kalaisi mo kinautolu ʻoku tuʻu fakataha ʻi ho ʻao ʻi māmani mo hēvani, mau hū kiate koe ʻe ʻOtua, ʻaki e ngaahi hūfanga ʻi he taʻengata. ʻo lelei. kimautolu ʻa e kakai fakalaumālie, ʻa e sino mahino mo e taʻataʻa ʻo homau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻofa, mau tali kuo fai mai. Mau fakapapau mai ʻa e meʻaʻofa mai ʻaki ʻa e moʻui taʻengata. Mo fakapapau kimautolu ʻi he fakatahaʻanga kotoa ʻo e kakai ʻo e māmani. Fanongo ʻa e leʻo mo haʻu kiate au, kimoutolu kotoa ʻoku mafasia. Naʻa ku haʻu kia Sīsū ʻi he fuʻu hela, ke maʻu mei ai ʻa e mālōlō mo e fiefia. Kuo ta fihia. taha. Kae hū atu. Ko e taimi hū pē, ko e taimi ʻe toe maʻu ki ai. Mālie ko e hali ʻo lunga. Hali ko mo i lalo. Hali ko lunga. Hali ko lalo. Hali ko tia. Hali ko ina mālie. Hali ko mālie. Hali ko mālie. Hei, ngāue mai, meʻa toʻo heni. Fala mo e fetaʻu mo e meʻa. Mau tali atu. Silio. Ngāue, ngāue, ngāue. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne fakatoka e halanga ʻo e māʻoniʻoni ʻi he feituʻu lahi. ʻOku ou fakatulou pea mo ho haʻa tafalangi, ʻoku nau tatoka ʻi he ʻapi ko Takaunove. Fakaʻapaʻapa ki he houʻeiki, ʻa e tauhi fonua kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē. Muʻa ke ʻapaʻapangofua pē muʻa kae fakakakato ʻa e fakahekeheka ʻa e folau ʻa e māʻoniʻoni. Folofola ʻi he fakakakato ʻaki ʻa e fatongia ʻa Penisimani Hausia V, ko hono 83 e himi. Himi 83. Ko e maka naʻe tā ʻi maʻaku, fakamalu au, ʻi fakamaʻa au ʻi he vai mo e taʻataʻa. Mahuʻinga naʻe tafe ʻi ho sino naʻe taaʻi. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ia ʻi he mamahi. ʻOku tupu hake ia pea tuʻusi hifo, ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku puna ia, ʻo hangē ko ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai tuʻu maʻu. ʻI he lolotonga ʻo e moʻui ʻoku tau ʻi he mate, pea ko hai mo e ʻAfiona ʻe ʻEiki te mau kumi mei ai ʻa e tokoni? Pea ʻoku māʻoniʻoni ʻa ho kau, Koeʻuhi ko ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻe ʻEiki, ko e ʻOtua māʻoniʻoni lahi, ʻEiki māfimafi lahi, ko e Fakamoʻui māʻoniʻoni ʻaloʻofa lahi, ʻoua naʻa ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi ʻe ʻEiki ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻi homau loto. ʻOua naʻa taʻeongoʻi ʻe ho fofonga ʻaloʻofa ʻa ʻemau lotu, ka ke fakahaofi ʻa kimautolu, ʻe ʻEiki māʻoniʻoni lahi, ʻe ʻOtua māfimafi lahi, ko e Fakamoʻui māʻoniʻoni mo ʻaloʻofa, ko e Fakamaau ongoongolelei mo taʻengata. ʻOua naʻa ke tuku kiate kimautolu ke mau hinga ai meiate koe, ʻi homau houa kimui ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo lelei ʻa e ʻEiki, ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, kuo ne ʻave kiate ia e laumālie hotau kāinga ʻofeina kuo ʻalu. Ko ia ʻoku tau tukuange hono sino ki he fonua, ko e kelekele ki he kelekele, ko e efuefu ki he efuefu, ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, ʻoku moʻoni mo pau ʻa e toetuʻu ki he moʻui taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻA ia te ne fakafoʻou hotau sino kovi ni, ʻo fakatatau ia ki he sino hono nāunau, ʻi he mālohi ko ia ʻa ia ʻoku ne mafeia ke fakamoʻulaloaʻi ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia. Ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei hēvani ʻoku pehē kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngāue. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe pē ʻoku fakamoʻui ʻa e ngaahi laumālie ʻo kinautolu ʻoku ʻalu ʻi he ʻEiki. Pea ko koe ʻoku fakanofo ʻi he fiefia mo e melino ʻa e laumālie ʻo e kakai tui, hili honau fakahaofi mei he kavenga ʻo e kakano, ʻoku nau fakafetaʻi fakamātoato kiate koe, koeʻuhi kuo lelei kiate koe ke fakahaofi ʻa homau kāinga ni mei he ngaahi mala ʻo e māmani kovi ni. Pea ʻoku mau kole kiate koe ke lelei kiate koe ʻi hoʻo angaʻofa lahi ke lavaʻi ʻa e lau ʻo e kakai kuo fili, pea ke fakavavevave ʻa ho puleʻanga, koeʻuhi ke maʻu ʻe kimautolu, pea mo kinautolu kotoa pē kuo ʻalu ʻi he tui moʻoni ki ho huafa māʻoniʻoni, ke mau haohaoa mo fiefia ʻi he sino mo e laumālie, ʻi he nāunau taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, pea ko ia ʻoku tui kiate ia ʻe moʻui pē ia kapau ʻe mate. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate ia, ʻe ʻikai mate taʻengata ia. Pea kuo ne akonaki ʻa kinautolu ʻi heʻene ʻaposetolo māʻoniʻoni ko Sānita Paula, ke ʻoua naʻa mau mamahiʻia koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. ʻOku mau kole ʻi he angavaivai kiate koe ʻe Tamai, ke fokotuʻu hake ʻa kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui māʻoniʻoni, koeʻuhi ka mau ka ʻalu ʻi he moʻui, ke mau mālōlō ʻiate ia, ʻo hangē ko ʻemau ʻamanaki lelei ki homau kāinga ni. Pea ʻi he toetuʻu lahi, ʻi he ʻaho fakamui, ke ʻilo ʻa kimautolu te mau lelei ʻi ho ʻao, pea ke mau maʻu ʻa e tāpuaki ko ia, ʻa ia ʻe fakahā ʻe ho ʻAlo ʻofeina kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻofa mo manavahē kiate koe, ʻo pehē, Haʻu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻofa mo manavahē kiate koe, ʻo pehē, Haʻu ʻa kimoutolu ko e fānau monūʻia ʻa ʻeku Tamai, mou maʻu ʻa e puleʻanga naʻe teu moʻomoutolu talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. ʻE Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole kiate koe, tuku ke mau maʻu eni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Huhuʻi. ʻĀmeni. Melino ʻa e ʻOtua ʻoku lahi ki he ʻilo kotoa pē, Tuku ke maʻu homou loto mo ho ʻatamai ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fou mai ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi ko e Tamai, pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, feʻao ia mo e Laumālie ʻo hoʻo tamaioʻeiki. Fakakoloa kimautolu pea mo e kāinga fatongia tauhi, he houa ni pea ʻo hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Mou ʻalu ki māmani ʻi heʻene melino. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo tau lotolotonga. Ke fakatapu kiate kinautolu kotoa he kelekele ʻo Haʻa Takalaua. Ko e ʻAkitoka ko Takanove. Ke fakatapu kia Takalei mo e ʻEiki. Ke fakatapu ki he Pahu. Fakatapu kia Tuloa, Namu, pea mo Vevanga, mo e matāpule. Ke fakatapu ki he faifekau ʻo e siasi. Fakatapu foki ki he uitou mo e kiʻi fānau Paea. Pehē kia kinautolu kotoa maheni. Pea mo Sola mo ʻUlulangi ʻoku mou ʻi heni he hoʻatā ko eni. ʻI he fakahekeheka folau ʻo Peni Mani, ʻi hono ʻapi maʻu. Fakamālō atu eni kuo lava Peni ʻi hono ʻapi maʻu. Ko e hili eni pea mou meʻa atu ai pehē ki he ʻofa ʻa e fāmili. talitali mai mei he tafaʻaki ko ē. Pea ko ʻene lava pē ia, ko ʻetau lava ia, ʻikai pē ha meʻa. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Mālō ke haʻu ʻo sio mai ki he meʻa. ʻEne feʻunga pē pene. Kauleka, haʻu heni, haʻu heni. Haʻu. Ko e vahe kau taʻekelo ko eni. Vavakau. Ka tala atu, pele tu ke tala atu, hau ne lea. Ko e kiʻi meʻa ʻi mui he. Oi.